Bobawo abanye bethu apha kungenzeka into yoba abanqweneli nokuphindela ezindlini. Abanye bethu baphansi koxinzelelo ngenxeni yoba bengenazimali. Abanye bethu apha sebancama nezidima zabo. Abanye ngeli xesha bezinkulu ukoma wabo. Kodwa kuba umnina wenemali uthathabekelwe ecaleni. Uzothatha umninawo kodwa umkhulu ukhona. Thetha imali. Siphila phansi kwameko ezinjalo. Bobawo sizawujika. Kodwa xa sizawujika kukho izibhedlele ezilapha. Kukho abantu abagulayo. Nenzelekanga bobawo sewungena esibhedlele. Ukuze sithandazele abantu abasesibhedlele. Sawuthatha ngezwi silandele le vesi. Lithi eneya vuka. Uthixo uyakuphilisa. Sawuthatha ngezwi ngoku. Uthixo akaphazamanga into yoba sibe lapha sishumayezane sodwa ngoba ubona izigulo apha kuthi. Kaphazama uThixo. Kukhula thina babawo uthi masiphilisane thina. Faka ivesi. Lo tata athandazele thina, athandazele abantu abasesibhedlele sizowujika. Sibheke ecaweni.